Kuv saib yog yeej na, tab cas kuv ntsia no kwv ni ib ne. Kuv ntsia los tus loj mas tus loj kwv tus me, tab txawm hnov tus me kwv tus loj. Hais tus kwv no. Cas kawm tau Nyiaj Neeb lub npaib ua. Ua kiag lub. Tus me tus nyuam qhuav nrauj heev puas tag na. Dab tsuas dhia qeej na dab tsuas. Tej zaum los yog ua koj ib nyuag nyuj tua qeej tuaj mog. Tseg kiag koj tus me tsawv koj na. Tso tso twg koj mas ua si xwb. Nrau mas tso nrau dab nkawd tus pem. Nej niaj xyoo tso nrau no nej yug kom loj loj mas ib yam Hmoob Nplog cov ho xya yim xyoo mas thiaj nrau ho. Koj tus thaum lawv muab kiag 29 tsis muag, lawv muab 29 na. 28 koj tsis muag mas koj tsis paub muag nyuj, tsis paub yuav nyiaj na. Koj tsis muag. Kuv mas ntshe twb hnov tsis tshab. Kuv mas ntshe kuv 28 no mas kuv tias, 28 mas kuv tias no mas thov thov thiab tso 27 them nyiaj no. No mas thiaj nrau tiag tiag tam sim na.